Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer mehr oder weniger alles hier schon mal hergestellt. Un dann müssen mer hier direkt vor uns die Verteilungsleitung initialisiere. Un hoffe mer doch mal, dass das ohne großes Trara vonstatte geht. Do is auf jeden Fall wieder so en freundlicher Android. Un ich hoff einfach, das funktioniert alles. Sevastolink, hier hämmer nix, nix, nix. Verteilungsleiter, Serviceanfrage. Bitte wählen Sie einen Dienst, Bereinigung von Gefahrengut, Wartungsprüfung, Gerätereparatur. Verteilungsleiter, so drum geht's uns. Glaub ich, ne? Ja, Verteilungsleitung. Kommst du do raus, fieser Android? Ich trau denne Bursche nimmi. Initialisierung des Energieflusses. Kann ich noch net. Okay. Do liegt noch so einer. Ein freundlicher Android. Wehe, du stehst uff, du Säckel, ich sag dir's. Oh, ich rechne damit. Hab ich Sie? Ja. Ich wusst's. Deswege hab ich die Aache jetzt einfach zugemacht. Okay. Merke, wenn die Aache noch glühen, is der Kerl noch irgendwie aktiv. Ich hab's gewusst. Gott, wie ich das hass. Gott, warum tu ich mir das eigentlich a? Ihr seid Schweine dafür, dass ihr mich das habt spiele losse. Oh Mann. Okay. Okay. Dann mach doch mal, du freundlicher Android. Magst du mich oder magst du mich net? Gemeinsam. Ja, ja. Dein Wahlspruch von Seegson hast noch druff. Dann mach mal. Okay, irgendwas macht er. Muss ich jetzt die Hebel noch benutze? Ja, jetzt kann ich. Und hua. Ja, ihr behalten alles im Aach, ich weeß. Das war's, Aufzug ist online, Ripley. Okay. Ich hab's. Sie sind unterwegs Richtung dem sogenannten Projekt KI-348. Sagen Sie Bescheid, wenn Sie angekommen sind. Jo. Nehmen Sie den Frachtaufzug zu Projekt KG 348. Das is dort irgendwo, okay? Dann speicher ich vorher auf jeden Fall nochmal. In Seegson finden Sie Rückhalt. Hilfe von Anfang bis Ende. Ja, halt die Gosch. Ich will mit eich Männle net mehr mache, als ich muss. Oh oh. Irgendwas latscht hier rum. Oh nein! Hau ab! Hau ab, du Gschöpf! Oh Gott! Scheiße. Okay, ab hier schleich ich wieder. Und ich geh in die Schächte. Das kann net nur das Alien. Das kann ich ach. Boah. Aber ich muss sage, ich hab rausgefunde mittlerweile, wie ich ach längere Clips mache kann, ohne dass ich's zusammeschneide muss. Dummerweise is die Staffel The Walking Dead schon abgedreht, sodass mir's do dafür nix mehr bringt, aber für Alien bringt's mir was. Okay, es is verdammt noh. Oh, Scheiße. Is wahrscheinlich direkt über mir. Ja, und zwar geht's ab Upgrade 4 von der PlayStation, vom Softwaresystem aus, dass ma ach auf 60 Minute Eistellung gehe kann. Das spart mir jetzt diese lästige 15 Minute plus Zusammenschnitte. Und jetzt kann ich an em Stück endlich uffnemme. Ah, keine hässlichen Cuts mehr. Bist du Freako? Okay. Do bringt's mal gar nix. Ich wart hier nur, bis sich die Lage irgendwie wieder beruhigt. Okay, ich glaub, es is verschwunne. EMP-Mine bringt ma nix. Vielleicht soll ich noch en Geräuschemacher mache. Okay. Gucke ma nochmal. Huiuiui. Irgendwo do owwe steckt's. Scheiß druff. Scheiß druff. Ja, irgendwo wurschtelt's schon noch rum. Aber keine Ahnung wo. Ich füll erscht mal wieder uff. Okay, hier wurschtelt's irgendwo rum. Okay, neuer Raum. Neues Glück. Hoff ich. Irgendwie. Vielleicht. Bitte. Werd immer armseliger. Da is nix. Ja, Karte-Update. Okay, hier arbeitet's mal wenigstens farblich mit Ebene. Das find ich schön. Es is schä, wenn ma do wenigstens irgende Art von Abgrenzung noch hat. Kann ich nämlich do hoch nochmal? Das is der grüne Bereich, hoff ich mal. Ich bin gfasst. Komm ruhig her, du Mistvieh. Ich bin uff dich vorbereit. Uah. Schrottbindemittel und Sensor, do hämmer schon mal richtig was abstaawe kenne. Mir wurde ja auch schon mal in de Kommentare gesagt, das Gamerherz blutet, wenn ma sieht, dass ich die Sache nimmi eisammle kann. Und mir genauso. Ich bin so en kleiner Inventar-Messi, muss ich gestehe. Und do tut's mir auch in der Seel weh, wenn ich das Zeich net mitnemme kann. Ma kennt's ja später nochmal gebrauche. Ich mein, im richtige Lewe is e bissel annerscht. Aber ich schmeiß aa net gern fort, was ich eventuell noch gebrauche könnt. Ah ne, jetzt sin ma in der grüne Ebene. Okay. Ja, aber im Spiele is das schlimm. Ich bin so en Flammewerferöl und Elektroschockerladung, das is super. Dann versteck ich mich mal kurz bei dir, damit ich meine Schocker nochlade kann. Okay. Do hämmer alles. Soweit passt's, ja. Und wie gesagt, ich bin do leider so en Messi, so en Inventar-Messi, was Spiele ageht. Ich mag Spiele, wo ma net horte kann im Inventar. Grad bei so Fantasy-RPGs und so, do brauch ich Giganto-Tasche, wo ich zig Zeug verstaue kann. So wie beim alte Gothic, wenn ihr das noch kennt. Das is übrigens auch e großartiges Spiel. Oh, hier hämmer noch irgendwas von Interesse. Hab ich was übersehe, oder? Frachtbeförderung rufen. War das das? Ja. Okay, der Bergsteiger is auch wieder in unserer Nähe. Oh Mann. Hab mer die Nas geriwwelt. Aber jetzt. Okay, nur irgendwelche alte Seegson-Dinger. Ah, jetzt hab ich mal. Ah, okay, okay. Jetzt hab ich mal so de Weg frei gemacht. Okay. Ja, gut. Das war clever, notwendig, was auch immer. Wow. Mann, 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 Mann. Strom wiederherstellen. Oh Mann, ich will net. Was hab ich do im scheiß Newwel und seh net mal die eige Hand vor Aache. Wie soll ich dann s Alien sehe? Oh. Muss dann das immer sei? Das is doch zum Kotze, Mann. Wer macht dann do ach Newwel, verdammt nochmol? Nee, der pullert sich noch net arg genug ei. Weescht, do kennt ma noch e bissel Newwel dazu schmeiße, damit er sich bloß net zurechtfindt. Oh. Blub, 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 blub. Hopp. Scheiß auf die Beleuchtung, ich will die Luftreinigung. Je weniger Fussellichter, desto besser. Weil ohne Witz, grad das Rumgefussels bei de Lichter, das is das, was mich total fertig macht. Net, weil ich Epileptiker bin oder so, aber mich macht das wahnsinnig, wenn ich irgendwo bin und ich seh dann die ganze Zeit so Leuchtlichter ufflackern und rotiere. Boah, da krieg ich die Krise. Gucke ma nochmal, was es hier owwe gibt. Und ja, mir is wichtiger, dass ich was seh durch die Luft. Ah, okay, nur der Wartungsheber. Nix is schlimm, alles cool. Die kann ich entferne. Ich hoff, das Alien hört's jetzt net. Ich horch mittlerweile auf jedes dappische Geräusch. Ja, is vielleicht auch net schlecht. Okay, ich hab jetzt nur de Weg frei gemacht, do muss ich ja eigentlich net lang. Boah. Manometer. Heilger Peter. Nehmen Sie den Frachtaufzug zu Projekt KG 348. Okili dokili. Verschwend ich auch mei Zeit hier net und schon mei Nerve. Und ab geht's zu Projekt KG 348. Mann, Mann, Mann. Okay, ja. Oh, das fängt ja wieder super an. Hab schon e bissel länger nimmi gespielt und, boah, die ganze Zeit eigentlich The Walking Dead durch, damit ich die erscht Staffel noch vorbei hab. Aber jetzt, wo ich wieder mit Alien anfang, wo ich da denk, ach du Scheiße. Hab ja auch Umfrage gestartet. Geschafft. Folgt es Ihnen noch? Ich glaub schon. Ich habe einen Plan. Gehen Sie Richtung der Labore. Ja, okay, dann hoscht mal en Plan. Erlangen Sie Zugang zu Projekt KG 348 Forschungslaboren. Ja, wie gesagt, ich hab e kleine Umfrage gestartet, was ihr als nächstes gern sehe wollten, so als Publikum von mir. Und bisher scheint der Trend dohi zu gehe, dass ma sich wohl The Evil Within wünscht. Und das is wiederum etwas, was ich bisher noch nie gespielt hab selber, sondern immer nur so durch Let's Plays mal geguckt und gesehe hab, aber nie selber gespielt hab und auch nie so ganzes Let's Play mal dazu geguckt hab. Das heeßt, das wär für mich e blindes Let's Play. Ah, das sieht auch schön aus hier, mit Wachsöl überzoge. Wunderschön. Wie frisch konserviert. Nam, nam, nam. Und ja, ihr wart wohl eher dafür, so wie's derzeit aussieht, dass ich mal wieder Horror-Let's Play mach. Man gönnt mir anscheinend kä Ruh bei irgendem, was weiß ich, Landschaftssimulator. Man gönnt mir wohl kä Ruhe irgendwie bei Mad Max, was ich noch zur Auswahl gehabt hab, efach mal mit 300 PS durch die Wastelands zu gurke. Do scheinen das net zu wolle, dass ich auch mal e bissel Ruh hab. Aber nee, ich mein, ich hätt mir ja The Evil Within net gekaaft, wenn ich's net ach spiele wollt. So is ja net. Und es wär früher oder später sowieso kumme. Da find ich's interessant, dass der Trend wohl dohi geht, dass ihr ach mal von meiner Visage wohl net genug kriege könnt, weil bei Horror-Let's Plays hab ich halt die Facecam mit dabei. Halt die Gosch, Alien. Okay, Topf mit Deckel, der Pixelgegner, noch en Topf mit Deckel und vermurkste Schlüssel. Okay, do kumme mer rei. Lorenz Systech Lobby. Okay. Das war jetzt aber net notwendig, glaub ich, ne? Hämmer hier noch was? Ah, super. Spiel speichern. Juhu. Bling. Und ihr liebe Leit, ich mach hier mein Cut. Mit der Episode is für jetzt vorbei. Und wir sehn uns dann in der nächste Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi. Eier Yankee.